Meselâ, 2008, yedinci yıllardan başlap, mına on yıldan ziyade, dedim ki, dünyanıñ qaysı bir köşesinde qırımtatarlar olsa, elbette ki, birinci nevbette Türkiye, Bulğaristan, Romaniya, Poloniya, qaysı yerde ki qırımtatarları icret ettiler, o yerlerni mıtlaqa körip ve özüm içün bir ne yaptım ki, Ğurbette Qırım parçası degen bir ne kitap yapacam. Umumiy Qırımdan inoplemetâni da kelseler, ketmeycekmiz. Er kim quvansın, sevinsin, İlâiy Yarabbim, şu Qırımda yaşamaq bize mıtlaqa nasip etsin, Yarabbim Allam. Kel seni alayım, men de seniñ olayım, Babañ razı olmasa, men çaresin tapayım. Hoş keldiñ sen menim ayatıma, Hoş oldıñ yüregime. Canlandı eñ büyük arzularım, Sağ olsun, Hıdır dede! Ya bu ne? Bahşış. Maña? E. Sağ ol. Bu ne qıyarım şey? Bu ne? Altın küpeler? E. Ya qana greçka? Qana imbir, limon, maska? Buzlay terley deñiz keçtim, Bunı nafile yapmadım, Nafile degildir dünya, Bos-boten degildir.